हैरांग लैरांग चैनलना मयामगिदमक्ता पुजरक्लिबा फुंगाव वारी असि चैनल असिगी फुंगाव वारीबु लेप्तना ताबिरिबा हैरांगोइथोंगदगी अैखोइगी मरुप पोसंगबम लमगानबीना इबिरकपनी हौजिक मयामगी मफमदा खुदोल तमजरी फुंगाव वारी मिसुम लांग ममांगै मतम अमदा मिसिंग यामजद्रबा खुल अमा लैरमी खुल असिगी खुंजा पुंबा यामना चमजरमी अमदी पंगसु यामना पंगलमी खुल असिगा थंगनना लैबा मोंगसोंग अमदा मतम कुइनगी ममांगैदगी हिंसाबी अमदी मकोल सादुना लैरमी हिंसाबी असिगी मित्रंगी ओइबा मिसुम लांग अमा लैरमी मसिगी मिसुम लांग असि सिजिनदुना खुल असिदगी मियोय अममम फारगा मचिंजाक ओइरमी मिसुम लांग असिगी मनुंगदा हेक चंख्रबा मिपुम खुदिंगमक मसादु लैगी दोलाइदा तोंगदुना पाइरिनी हाइना खलमी अदुगा मखोइगी ममित्तसु हिंसाबी असिबु मसक मतौ यामना चंखोनबी नुपी अमा ओइना उरमी मपानदगी उबा मीनदी लांग मनुंगदा लैरिबा मी असि लैगी दोलाइदा तोंगबा ओइना उरमी अदुना मखोइ मयामसु दोलाई असिदा यामना तोंगनिंगलमी असुमना हिंसाबी असिना यामना कोमना नुंगती नुमित खुदिंगी पुकचाक तालमी मतम खरगी मतुंगदा लमकोइबा थौबा कौबा नुपा अमा सगोल तोंगदुना कोइरकपदा खुल असिदा थुंगलरे थौबना खुल असिगी युम अमदा चंगजफम लौदुना नुमित खरनिगी ओइना लैरमी थौबना नुंगती नुमित खुदिंगी फजख्रबा नुपी अमना मखुटना लैगी दोलाई अमा पाइरगा दोलाइदुगी मथक्ता मी अमा तोंगहंदुना मोंगसोंगलोमदा हेक हेक चंगखिबदु उरमी तौरिबा मतौ असिदा थौबदी ngakpa फावरमी अदुगा थासु थाजरमदे नोंगमदी थौबना लोना नुपी असिगी मतुंगदा इनरक्लमी नुपी अदु सुरुंग अमगी मनुंगदा चंख्रे थौबसु सुरुंग मनुंग अदुदा चंगसिलक्पा मतमददी उरे चावख्रबा हिंसाबी अमना नुपा अमबु मैदा लौरिबा अदु सरू मयाम अमसु अकोइबा अदुदा तारी थौबसु तौरिबा मतौ अदुदा मीगी सरू पोलांग अमगी मरुमदा चंगसिंदुना लोना लुमलगा तौरिबदु येंगलमी हिंसाबी अदु मान लौरिबा नुपा अदु साथोकलगा नुंगाइना इसी सीबा मखै तुमथख्रे हिंसाबीना तुमथख्रबा असिददी थौबा सरू पोलांग अदुगी मरुमदगी थोलक्तुना हिंसाबीगी मनाक्ता लैरिबा मिसुम लांग अदुबु लौखत्तुना हिंसाबीदुगी मसा पुंबा कुपसिलमी अदुगा अमुक सरू पोलांग अदुगी मरुमदा लुमलगा लैरमी ngaihakki matungda हिंसाबी अदु तुम्बा होगलक्ले अदुबु हिंसाबी अदु मिकप हेक थोकपगा नुंगाइबा मंगलान अमदा ताउख्रे मागी ममित अदुदा फजरबा मफम अमदा लैगी दोलाई तोंगदुना चटपो ओइना फावरमी अदुना हिंसाबी अदु नुंगाइना मनिंग ममांग समनद्रबा सुर ताद्रबा इसै मसा अदु नोमदुना nganglami मसी उबदा थौबा लोटलंबदगी सरू पोलांग अदुगी मरुमदगी थोरक्ले अदुगा हिंसाबीगी लैरिबा सिंजंग अचौबा अदुबु ngamboi ngamdaboi paikhatuna हिंसाबी अदुगी मंगक समदा यालमी हौजिक्ति हिंसाबी अदु ई याम थोक्तुना सीरे हिंसाबी सीरबदा थौबना हिंसाबीदा कुपलिबा मिसुम लांग अदुबु लौथोक्तुना पिकना थुपसिंदुना पाइरगा मफम अदु थादोरक्ले थौबा हिंसाबीदुगी मरमदा कनादासु हाइद्रे मतौ असुमना थौबा खुल असिदा नोंग निनी लैरंबा मतुंगदा खुल असि थादोक्तुना महाक मखा ताबा खोंचटकीदमक सगोल अदुबु थौरदुना खोंसालक्ले थौबा असुम लाकपना उमंग मनुंग अमदा चंगसिलक्लमी उमंगी मया यौरबदा निंगथीरबा पाट अमा थेंगनरे पाट असिदा nganu thangong mayam amasu chaktaari पाट असिगी इसिंग असि लुपा मचुगुमना इंग इंग लाउना फजै अतै अतोपा इसिंगदा चक्ताबा उचेक कया मरुम अमसु चक्ताररी थौबा पाट असिगी इसिंग असि उबदा
ising yamna khaurangba phaurami aduna thawbana sagol mathak adudagi kumtharaga pat adudagi makhutna kallaga ising thake tawba matam asimaktada pat mayai adudagi phajakhraba phura ama hawgalakhi phura asidagi kangphal yauba phajakhraba thong amasu matomta semlakhi tawriba matawasida ising thake tawramba thawba maya karaduna phura aduda munna yengduna leirami adubu angakpadi phura asigi manungdagi nupi ama thoklakhi nupi asi thawbagi manakta changsillaktuna asumna hairei he thawjal hairaba nahakpu kanano thawba ngakjanana khumi ai lam koiba amani imingna thawba kawi thawbana makha tana nupi asida amuk hangi nahakpu kanano umang asigi lairembira nupi asina thawbagi wahang asida maithungdu khara maksinna asumna khumlai ai leibak amagi ningthaugi machanupini imingna tha sana kawi umang asida pabung ningthauga loinana lam koiba lakpada umang asida leiramba heloi nupi amana aibu phaduna ising manung asida thamlamlaga mahakna aigi saktam onduna pabung ningthauga loinana konungda chatkhre aina ising manungda leiba phura asigi manungda mapalomda nga mayam ama sari baduda asumna hanglami matau karamna aibu mafam asidagi nanthokani haina hangba matam aduda nga amana asumna hairei kanagomba pukchel chawba nupa amana ising asida thenglakpa matamda nahak mafam asidagi nanthokpa ngamgani hairamlaga nga mayam adu punna saduna chatkhi numit adudagi hauna aina wana pukchel chawba nupa adubu ngairakpani adubu ngasidi thawba nahakpu thengnare tha sanagi wafam asida thawbana tha sanagi mateng panglagi khalladuna makhoi animak sagol tongduna tha sanagi konung tamna laklami konung yaurabada heloina onduna leiriba tha sanagi luhongbagi bor khanbagi numit oirami tha sanasu mamaida phi ama kuplaga tilliba mayamdugi marakta yaurami matau karamna bor khangani haibada husingi leitengi pukhri amagi mayaida asauba awangba nungama thamlami nungdugi mathakta heloina onba tha sanadu leiteng kaya aman leitengduna phajaba phijet setladuna phamhalami aduga pukhri aduda gumbir mayam ama thadarami gumbir mayam asigi marakta iroiduna chatlaga tha sanabu sokpa ngamba nupada tha sana awong awon kayaga loinana thajagani haina ningthauna lauthoklami wafam asi tabaga tilamliba mi mayam adu mipainarami tha sanagi luhongbagi bor khanbagi changeng asi yaunaba nupa amatasu thoklaktri mayam punna tumin tuminna lainarami tanja asida thawba thoklaktuna changeng asi yaujage haibadagi ningthauna pukhri aduda iroinaba hairami adubu thawba pukhri mapal aduda leplaga nung mathak aduda phamlaga leiriba kaina adubu munna yengi ngaihak yenglabagi tungda makhwangda yepliba misum lang adu lauthoklaga kaina adu tamna langsilli haujikti kaina adu misum lang aduna kupsinkhre asumna misum lang asina kaina asida hek kupkibaga kaina adu heloigi akiba phanglaba saktamdu onthoraktuna masa adu nungaiba tantha amada nomduna leiri matau adu ubada ningthau yauna tilliba mayamdu pumngak hek ngaknarami adubu khanghaude heloi adu khongpham chahoudabadagi gumbir mayamdugi marakta tasinbadagi gumbir mayam aduna machet machet setuna chathokre tawriba matau asida ningthau adu thawbagi manakta changlaktuna mahaki asengba machanupibu hanglami thawba wadi amata ngangdana tilliba mayamdugi marakta phirup khumbi aduda munna yenglami phirup khumduna leiriba tha sanasu miya maraktagi tholaktuna mapa ningthaugi mangda leptuna phirup khumliba adu haidoklaga asengba thokiba wari pumba lirami ningthauna thawbada thagat wahai kaya hairami aduga machanupi tha sanabu
ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫